you all the best. God bless. Happy birthday! Kamusta ka na? ATTY, si Olito. Mabati lang happy birthday sa birthday mo. Best wishes, God bless. Happy birthday nga pala. Ingat bro palagi. Yun. Tsaka, bro. Tsaka, see you sa susunod na GA kung meron. Natatandaan mo pa ako. Si EJ. Hello, Wayne. Happy birthday. Alam ko di mo kilala eh, pero okay naka-group mo sa ano. Ganun tayo. Basta yan, happy birthday. Hi Kim, happy birthday! Happy 17th birthday pala sa'yo from Bea, sa UPD. Sita sa amin minsan, yun lang. Sobrang saya ng araw na to. Ako po pala si Kim. Thank you! God bless.